อันนี้เขาบอกว่าเป็นภาพที่ชินตานะครับถ้าเข้าไปในคลินิกของเขาภาพแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับนักกฎหมายอยู่หน้าคอมนะครับ And she's discussing a case. This involves access to common land by local people wanting to access common land, and you see they've got a map on the wall showing this is the site of the case. นะครับก็คือเป็นคดีที่แบบว่า local people นะครับต้องการจะเข้ามี access เข้าไปสู่ local land ใช่ไหมครับก็คือใช้ถ้าประมาณไทยก็คือที่น่าจะเป็นที่สาธารณะหรือว่าเป็น common area ที่ว่าคนทั่วไปน่าจะเข้าไปใช้ได้นะครับแล้วก็มีแผนที่อยู่ข้างหลังนะครับ And can I please say to all the students here, just look at these students and see how attentive they are. ก็เขาให้ดูนะครับนักศึกษาใครเป็นนักศึกษาก็ดูไว้นะครับว่าดูว่า4คนที่เป็นนักศึกษาในรูปนี้ attentive ก็คือให้ความสนใจกับการทำงานตรงนี้มากแค่ไหนนะครับ All listening very carefully. นะครับเขา4คนนี้ตั้งฟังอย่างตั้งใจนะครับ Now this is that case that I showed you. I mentioned before, pizza against Tesco. We do train the students in law, but we also train the students to put pressure on in other ways. And in this case, you see many students and many of the clients protesting as the case was about to be heard outside the employment tribunal. ไม่ได้สอนกฎหมายอย่างเดียวนะครับสอนเรื่องการใช้แท็กติกอื่นด้วยนะครับอันนี้คือไปชุมนุมประท้วงเล็กๆนะครับก่อนที่จะ tribunal ก็คือก่อนที่คณะผู้ตัดสินเนี่ยจะทำการตัดสินก็ทั้งลูกความทั้งตัวนักกฎหมายทั้งตัวเด็กของคลินิกเนี่ยก็ไปถือป้ายประท้วงนะครับก่อนจะมีการตัดสินนะครับอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาสอนนะครับนอกเหนือจากการสอน legal training นะครับ The message is very clear. Well, we tell our students law helps you win cases, but as every working lawyer knows, it isn't just the law that helps you win cases. A little bit of outside pressure helps. And here, the message is very clear: pay up now. อย่างที่บอกเขาบอกว่ากฎหมายนี่แหละสำคัญนะครับแต่ไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวนะครับที่จะทำให้อันนี้ที่เขาบอกว่าเมสเซจที่เขาก็คือข้อความที่เขาบอกเด็กเข้าไปตอนจะไปประท้วงนี่ก็คือกฎหมายมันสำคัญนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวที่เราจะทำให้ชนะคดีนะครับบอกต้องเพรสเชอร์ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้แบบพูดกันทันภายในนะครับ And this is another scene. I mentioned that the law clinic was lucky to win a Court of Appeal case. We won for an Afghan asylum seeker, an important victory because it improved the level of scrutiny given to the claims of asylum seekers in the process in England. The case improved the level of attention given to asylum seekers' cases. And this photograph was taken about 5 minutes after we heard the decision of the Court of Appeal, and we can't show you the face of the asylum seeker. คดีของการขอการลี้ภัยนะครับ asylum ทีนี้เป็นก็ชัยชนะครั้งหนึ่งของเขานะครับที่ศาลอุทธรณ์นะครับก็คือผลจากคดีนี้ก็คือมันสร้างมาตรฐานก็คือเป็นการสร้างมาตรฐานเวลามีคดีพวกนี้ขึ้นเนี่ยจะเป็น scrutiny review ก็คือมีกระบวนการที่แบบว่าดีขึ้นในการรีวิวในพวกคำขอ asylum อะไรพวกนี้นะครับก็คือบอกเป็น achievement เป็นความสำเร็จหนึ่งของเขาที่มีต่อการขอลี้ภัยนะครับ I'm going to show some more. I'm going to show some more pictures now of clients and students. อันนี้เขาจะโชว์รูปภาพของลูกความแล้วก็นักศึกษาที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับ Because I think you deserve more pictures and less of me talking. เพราะพวกเราเนี่ยคงจะก็คือควรได้รับภาพมากกว่าฟังเขา talking นะครับนั้นก็ดูภาพต่อไปนะครับ These are two clients who built their own home by a river near Canterbury in Kent, and they were being evicted from it. Those are the two clients. This is a student interviewing them. You'll notice her jeans got very muddy on the way to see the client. Oops. And there's a student noting down the instructions that we were taking from our clients on the site of the eviction.
อันนี้เป็น2ภาพของนะครับรูปผู้ชายเมื่อกี้นี้นะครับเป็นรูปของลูกความนะครับแล้วก็นักศึกษาที่ต้องลุยโคลนเข้าไปสัมภาษณ์แล้วเราจะเห็นได้จากกางเกงของนักศึกษาหญิงท่านหนึ่งนะครับที่เปื้อนโคลนอยู่นะครับแล้วอันนี้เป็นภาพของตัวนักศึกษาที่ไปจดแล้วก็ทำบันทึกการสำรวจที่instruction ที่สถานที่ที่จะมีการก่อสร้างนะครับ This is a case concerning a public footpath, a public right-of-way across woodland near Canterbury. And there's a picture of the owner, and he tried to stop local villagers from using the public footpaths. And also bridleway was used for horse riding as well through the woods. And so the villagers asked for our support. And you see there the villagers objecting to the notice there which says private, no public right of way. And so we took the case on and we took legal proceedings and we won. There's a newspaper report of the case. อันนี้ก็เป็นอีกคดีนะครับที่เจ้าของที่เนี่ยนะครับจะห้ามไม่ให้คนอื่นเนี่ยก็คือเป็น local villager ก็คือคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยใช้ทางของเขานะครับเป็นทางเท้านะครับก็คือเมื่อกี้มีรูปแล้วสรุปกลุ่มชาวบ้านคนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับที่จะขอใช้ทางเท้าฟุตบาทตัวเนี้ยก็มาขอการสนับสนุนจากที่ทางมหาลัยแล้วก็ชนะคดีไปนะครับ It's interesting just to mention one thing. We encourage our students to use publicity, and in this case, here's a newspaper article in the middle of the case from a big London newspaper, because this man is a very rich man, and he bought the woodland, and he was expecting to win, to keep the villagers from using the public footpaths. So we do tell the press. We do involve the press, and we do get coverage, and that's an important public legal education thing, because it tells the public about what their rights are. It means that if you win a case like this, you don't just win for the client, you encourage other people to use their legal rights. For example, a public right-of-way, a public footpath. ไอ้ผลที่ตามมาจากคดีนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องของแบบว่าชนกลุ่มเดียวที่ชนะคดีนะครับกลุ่มนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของที่แบบว่าทำให้เป็น publicity ก็คือให้สาธารณะเนี่ยได้รับรู้ถึงตัวนี้ด้วยว่าคนอื่นๆเนี่ยที่เขาอาจจะกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยให้เขาได้รับรู้ถึงสิทธิและสิทธิที่เขาอาจจะมีเพราะฉะนั้นคดีพวกนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาชนะแล้วไม่ใช่จบเฉพาะตัวคู่ความมันส่งผลต่อสังคมด้วยนะครับให้คนที่อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับ And the interesting thing is, when you win one case, then other people come to you. ถ้าเราชนะคดีนะครับคนอื่นก็ต้องมาหาเราใช่ไหมครับอะไรเงี้ยก็มันก็มีอันนี้ผลพลอยได้มั้งครับ And then the following year, this is just a year ago, another village, the owner wanted to move an existing right-of-way and to keep the villagers out from that village. You can see in the middle of the thing, private land, no access. And those are 3 students who are on site inspecting the public right-of-way. Interestingly, it shows you these 2 students are from our law school, are Canadian students, and this is a student from Hong Kong. There was no English students on that case. And I said that the previous case was a very rich man. The owner of this estate was the newspaper said he was the 26th richest man in the world. ครับอันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งครับที่ว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับจะไม่ให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาใช้ที่ดินของตัวเองนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นคดีที่น่าสนใจคดีหนึ่งเพราะมันเป็นคดีที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะครับแต่นักศึกษาที่เข้าทำคดีเนี่ยไม่มีคนอังกฤษเลยนะครับซ้ายมือสุดเป็นฮ่องกงนะครับ2 คน
And I'm very happy to say we won again. And it was such a nice photograph, we gave it to the newspapers and they put it in the newspaper. The owner of the estate was a prince from Saudi Arabia, and he lost that, and they put the picture. We won the case, and the public footpath can be used there by those villagers. ครับก็หลังจากชนะคดีนะครับก็บอกว่ารูปสวยนะครับก็เลยลงรูปนะครับให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้ออกสื่อให้เป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ I just want to say one thing quickly about the immigration and asylum team. This team works on cases representing clients before tribunals and in court. In those cases, the students don't appear, but they go along to assist the clinic solicitor because the cases are too serious for the students to appear. And there's many cases with many important victories being won. But it's also important that the students don't just do casework, but they work with local agencies in supporting asylum seekers who are detained in Kent, detained while their cases are being dealt with, but they're detained for very long periods. And so the students work in supporting them. And I've just put out here, you can look at it later, the details. It's not cases because they don't go to tribunal or court, but it's important project work that's done by the students in supporting and advising those people who might be clients, and just providing public legal education about the rights and entitlements that people have. นี่เป็นเรื่องของคดีที่เกี่ยวกับการลี้ภัยนะครับแล้วก็การอพยพนะครับคือตัวนักศึกษาที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับในคดีเนี่ยก็อาจจะเข้าไปดีลกับตัวหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเข้าไปเป็น represent ก็คือไปเป็นตัวแทนในคดีนะครับต่อหน้า tribunal หรือว่าศาลเลยนะครับแล้วก็ท่านวิทยากรท่านก็ได้เล่าว่าแม้กระทั่งในเคนเองเนี่ยก็มีกรณีของการกักกันไว้ซึ่งเป็นการกักกันที่เป็นเวลานานนะครับแล้วก็เด็กของศูนย์เนี่ยก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่ช่วยเหลือกับผู้ที่ถูกกักกันตรงนี้นะครับ There's a poster of the meeting. Just so. อันนี้เป็นโปสเตอร์ของการพบปะนะครับที่ท่านวิทยากรเพิ่งพูดไปนะครับ And these are some students behind the books that nobody reads. ครับอันนี้เป็นนักศึกษานะครับข้างหลังคือหนังสือที่ไม่ได้อ่านแล้วนะครับไม่มีใครอ่านกันอีกต่อไปแล้วนะครับ That's just so you can see what students look like. ให้เห็นว่านักศึกษาเขาดูเป็นยังไงอันนั้นนะครับ There's a student giving a client a compensation check for £7,000 with staff and students giving a client some at the end of the case. นะครับอันนี้จบคดีแล้วนะครับชนะนะครับพวกทั้งนักศึกษาที่ทำงานแล้วก็สตาฟของศูนย์เนี่ยก็มอบเช็คให้กับลูกความนะครับ I haven't got any pictures of when we lose cases. ไม่มีภาพแล้วตอนแพ้คดีไม่มีภาพมาให้ดูนะครับมีแต่ตอนชนะให้ดูครับ And I said that there's a esprit de corps, camaraderie, a good spirit of cooperation and teamwork in the clinic, and that reflects in social occasions as well. Here's an alumni dinner in 2003, and here's members of the local barristers who volunteer for us attending. ที่บอกไปตั้งแต่ต้น